Simbarati na Machogu iga, obogavana 2027. Ntaete torore naki ng'a ogochi kobua ng'a otari gochi kobua eh. Egepindi ekere bono ekiansu, kera omonto aikaranse nse akire, mbaorokie ng'a ongochi kobua chikura. Kwanza tiga nchakere ekemanyererio, ase eng'encho ya matiang'i, onyonka na monda. Simbarati anyarete kobua machogu chikura 2022 by more than 150,000. Ekero kio ntomaete, e landslide, abagusii twange gotera, Nyamira twensi pi twagotera simba na etaya, yaani ng'a Nyamira abanto bamaete simba nigo bare egavana bosongo, batamaeti ng'a ogochi koba egavana Nyamira, eh, omanyete amang'ana aya? Kera omonto agotera simba na etaya, mpaka Nyamira. Igo twensi pi ntwamwancheranete ng'a tiga abe egavana, atoroserie gusii ebe China enke. Abwo ntwayamanyete tokarora. Lakini bono twachire 2022, twakorire, 2027 bono, Simba Arati na Machogu baise gotenena obogavana, ng'a okobua, eywo ere korokwa ng'a erematch, etoko omoiroro. Eh, ase baria mogoaka enkoyo, mogoaka naende moirorera. Abagusii bagoteba ng'a omogaka oria kumbe twamogoserete, nonye twamobegete ase UDA mbuya, bono tiga mbatebie amang'ana aro aa. Simbarati ekero are korigia ekerogo keria kia obogavana, omonto obwate okoboko kabisa onyonka, nere orenge gochoka amang'ana gocha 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 gocha, agotebi abagusii buna. Ecounty ebwenerete korosigwa, amache, chisukuru, abataka, aba chintakana, onyonka ore gochoka. Onyonka nigo arenge ase ecampaign ya Simba Arati gochakera omotang omochakano mpaka omoerio. Abanto mbare bagoteba eh, onyonka aberegetwe, onyonka nere omonwe Simba abwate. Simba nki nki aragotebia abanto gusii, nki agotebia abanto gusii? Ere akorera okorera gwoka, bandwanirie esegi, mbatageti ng'ire chikura. Lakini tiga mbatebie ekemanyererio, onyonka nakorete ecampaign ya omonwa, ogoikaransa otebie abanto, simba bwarati, ayaa, kora iga na iga, retera amache, reta chipara, tochaya monto, rika abanto chigasi, toseria onde, ebinto omonto oyio bwensi pi ore gokwana akorokwa ng'a Richard Momoima Onyonka. Ntebie agenda eyemo simba arati akwanete. Simba arati gotatia koreta mokaye atere, ninki naende atatebeti gusii. Totebani ekemanyererio aa eh, gose naki? Nimanyete simbarati bono ngondigia are na abamura baye, lakini nkoebisa, lakini Nyasaye monsabere abagusii inse mokoba, sabera mokwa, ekero ekemanyererio goika tokwane, togokwa tokwe, kerende rinde rionsi, kera omonto ngoikora are ki? Ngokwa are eh. Onyonka agaka ecampaign kabisa agarosia simbarati. Akamotebia ng'a reta chibesa kora egasi, simbarati agacha chibesa chiria chionsi pi, Nairobi akoirania. Twakora egasi, abanto bakanwa abande, tiga ngotebi ng'a abanto ecounty bakorera, chi abafanyakazi ba ecounty gochakera chi chiminister chia ecounty, mpaka omonto onsi ogosibia bosongo, akorera, I'm telling you, neri ng'a babwate obwoba mbagokwana, omonto akwane emitinyi etano batari goakanwa, sita eyende ikomi, bono abanto bagasi na korera. Ebinto biria bionsi pi bare gokwana na onyonka, simbarati buna bakora chikura iga akaibeka kando. Bono iga abanto bakorera bosongo, abafanyikazi baye, tindi gokwana wananchi kawaida, abafanyikazi baye chisisi nchiri gokwana kende, omonto abwenerete kogenda hoteli gete ng'a kogenda ongorokana na simba na itiro, ebicha gegoakwa igotwa buna itiro, naseriwe. Onde taiyo osibogete bosongo gokora gasi oo. Ngokuna ne chicontractor abanto bagokwana na emenwa emeng'ao. Nigo tisimbarati agotogia omogere Raila amoete ogokora egasi gusii bosongo, eywo ere buya, eywo ere buya. Lakini ekio torakwane aro omosisi ogo onde nonye na oyomo korwa gusii ogokora egasi. Abagusii aba mogochaya, abagusii aba mogochaya eh, aya oyio na onyonka, agaka ecampaign agaka ecampaign, onyonka omanyete akareta. Enkwana yaye nero yakonyete ecampaign, akareta chinamba chia Bogitutu akaa ng'o Simbarati, 124,000 akaa Simbarati. Aya, onyonka oywo orenge na Simbarati, bono omosereri taiyo, babeire chienemy. Eki nakio estep entang'ani. Y'amachogu, konyora ki? Chinguru bosongo. Number two, Simbarati iba arenge na machogu. Tiangotebia ng'a naikaransete juzi gokora uchunguzi, ngatebigwa ng'a machogu achire ase enyomba ase enyomba, emechie ase emechie, akabanga abanyaribari, akababeka buya kabisa, ebisaku bia nyaribari bionsi pi chinyomba chiria agachireta amo. Akamanya koimoka, machogu agochia gocha, akanyora already omongwana oria monda obwaterere kabisa, omanyete monda nere oruseti nyachae ekerogo, onye moinyorete Monda nere oruseti nyachae ekerogo. Chibesa chionsi pi chia nyachae, monda nere omoruseti ekerogo. Monda akabwatera abanyaribari kabisa, by the time onyonka ako naki akorwa, machogu achia gotaboboka, chisonire. Alafu monda nabwate omonwe nere, gagokwana agokwana buna elder, ogokwana buna omogaka okorigereria iga gwateba ng'a oria omogaka omanyete ekegusii. Oisigete, osigete abanto. Monda akaba omokong'u ase ecounty government, ekaba iga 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 iga, monda agasariwa, mwaroche ng'a amoimpicheti. Bono omonto oywo okonyete simbarati, taiyo. Simbarati akagenda akareta Elijah obobe, otameti mega na motwe, ere noo are, agoteba goseka agateba urera agateba kora iga. Oyio bono nabo are, kende nkeiyo agokora bosongo. Agateba ng'a Simbarati ngotogia are Matiang'i, ogende otebe Simbarati nonye ore na Matiang'i, Simbarati ngotogia are Ruto, Simbarati ngotogia are Ruto, sim ecounty yasarekire, ecounty yasarekire, ecounty mbuya ere, ecounty mbuya ere. Kende nkeiyo abwetenenere okwana, ere bieka achandegete bosongo, inche nabatebia, Elijah achandegete ase inchera gokwana, agokwana osarigwe. Namanyete ng'a tari gochia koba deputy governor 2027, bono nere simba arache aretete, oria nomobeka aa na monda ng'a oroche egento agokora. Riche obobe kando, bono simbarati osirire onyonka na osirire na monda, abanto two people, abanto babere ba eng'encho, aye akobera chikura. Aya, enyomba yamoete chikura na eyabagetutu, na abanyaribari, abwo bonsi babere akabatuguta isiko. Aya, yambarerese, Simbarati agachorwa akore egasi, gasi tarakora. Abanto ba Gusii bagoteba ng'a yaya, oyo ere ntwakorete ki? Ntwagosete. Bono egasi baye nkomoakera chikura akore, takoreti. Abanto batebire onye tigokora kende, omogaka nki? Mbuya, eh. Bono na abwo, nkando, nkando, eh. Bono korigereria, osiriri onyonka, osiriri monda, osiriri nang'o na abananchi ase ogobato kobata ogotabakorera egasi, ogotabakorera egasi, ekegusii eke wewe, ogotabakorera egasi aya, Matiang'i nabo arenge komoa okoboko. Agateba akere omomura oyo chikura, agatiga Ongeri, agatiga Obure, agatiga Machogu, bonsi pi, agateba akere omogaka oyo chikura. Bono, buna tokogamba rero iga, Matiang'i tari gochia koba nere, eh, Matiang'i tari gochia koba nere, Matiang'i tagosupport Simba onye Simba tari komoa koboko, kwisha. Aya, bono ning'o Simba aratigete nere? Ndete ase ecomment section ya montebi ng'a ing'o Simba arati abwate. William Ruto noo arenge 2022 na Machogu tokababwaga bono ochire na Simba wembe ni ule ule inche nabatebi, inche nabatebi Mbuya mono sana ase okora egepindi kiane, igo ngokora nkobatebi ng'a ganya Machogu abe egavana yaino, mwanche mwancha. Ng'a shibishi, shibishi nere tokoreta, atoretere shibishi ai Enamba yane nere aa, baria bagete kong'akera esimi, ng'akere togambe monsemi, timanyeti gose nasira, abanto ba Kisii county ng'akere, eh, ng'akere ntebi, ekero tore naki ning'understandeti siasa aria, toeresane ng'understande. Enamba yane erang'akere esimi, baria bagane gosupport echannel feel free to do so. Mbuya mono sana, echristmas ekiya.